Hola, soy Laura Celdrán y en mi canal de YouTube encontraréis todo sobre el mundo del mountain bike. Hacemos vídeos de técnica, hacemos vídeos de mecánica y colaboro con profesionales especialistas de la materia, como pueden ser nutricionistas o entrenadores físicos, para traeros dentro del canal el mejor contenido relacionado con el mundo de la bicicleta, para rendir mejor y basarnos lo mejor sobre la bicicleta. Vídeo muy sencillo, te estoy configurando la nueva bicicleta, me viene con, mirad, escuchad. Espero que se perciba. La pinza de freno no está centrada y cada vez que la rueda gira va sonando. Claro, es una bicicleta nueva, entonces os voy a enseñar cómo se configura cuando todo el mundo es ideal, ¿vale? El mundo ideal es en el que no he golpeado nunca el disco de freno, las pastillas están perfectas y son nuevas. Entonces, en ese caso, hay una forma muy sencillísima de configurarla. ¿Qué pasa cuando de verdad ya llevo más rodada sobre la bicicleta? Los discos de freno no están nuevos, ahora veremos cómo se puede saber, las pastillas no están uniformemente gastadas, se me ha doblado el disco de freno, pues ahí tendremos que hacer otro tipo de ajuste que ya no será tan sencillote, pero bueno, os explicaré todas las formas de detectar las diferentes casuísticas para que podáis resolverlas vosotros tanto en casa, en el taller, como en la montaña, porque al final los ruiditos estos del disco de freno, las pastillas, son bastante molestos, sobre todo si estamos chinados ese día encima de la bicicleta. Antes de empezar el vídeo, os animo a suscribiros al canal, a hacer like si os gustan estos vídeos y los demás que tengo publicados en el canal, y sobre todo a dejar comentarios. Os agradezco muchísimo estos comentarios tan positivos que dejáis, de que os gustan los vídeos y demás. Lo agradezco muchísimo, me motiva muchísimo, motivo por el cual sigo produciendo contenido para vosotros, pero sobre todo me interesa que me preguntéis dudas, cosas que no quedan claras en el vídeo, que no habéis entendido. Y también ideas de nuevos vídeos, aunque yo no tenga el conocimiento para generarlo, el contenido que me pedís, no os preocupéis, que buscaré al profesional que haga falta para que nos ayude y aprenderemos, tanto vosotros como yo. Vale, vamos a la primera parte del vídeo. Mundo ideal, me acaba de llegar la bicicleta y está todo perfecto, las pastillas de freno están perfectas, el disco no está doblado, entonces hay una forma muy sencillota. Lo único que tenéis que hacer es, hacéis girar la rueda. Bueno, perdonad, antes de nada, lo primero que tenéis que hacer es aflojar la pinza para que cuando haga lo que tengo que hacer, para que se ajuste de forma automática sola, lo pueda hacer. Entonces, lo primero es soltar la pinza para que tenga movilidad. Muy importante, tenemos que fijarnos en qué tornillo lleva nuestra pinza de freno. Normalmente las pinzas de freno van con Allen, ¿vale? Algunos de los ajustes de maneta pueden venir con torque, pero normalmente vienen con Allen. Aún así, por favor, miradlo bien. Me parece increíble, no sé si se aprecia ya en cámara, que esta bicicleta recién sacada de la caja, mirar cómo está ese tornillo. Han debido de apretarlo con un destornillador eléctrico y es brutal porque el tornillo, si ahora no llevo cuidado, ya siendo un tornillo del 5, ya está casi pasado. O sea, mecánicos, llevemos cuidado, usuarios normales, nosotros que tenemos menos experiencia de ellos, tenemos que llevar más cuidado aún, ¿vale? Porque los tornillos, si se pasan, es una faena brutal, sobre todo si se pasan cuando ya están dentro, porque entonces tengo que partirlos y sacarlos. Si se pasa cuando todavía no he hecho fuerza sobre ellos, pues mira, lo saco, me voy a la tienda, pido uno igual y vuelvo a instalar uno nuevo. Pero bueno, a lo que iba, hay que aflojar los tornillos, entonces especialmente este que lo han pasado, es muy importante que lo meta bien, es muy importante que aguante la llave en su posición y que la haga girar en el sentido que toca. Vale, soltamos un poco las pinzas. Lo mismo con la de arriba. ¿Vale? Ya veis que tiene movilidad, la pinza ya tiene movilidad, muy importante, he tocado los tornillos que ven que son los de sujeción, los que van al cuadro, no me pongo a abrir tornillitos de ningún otro sitio porque empieza a salir aceite y la liamos parda. Vale, entonces ahora que ya la pinza de freno está suelta, de hecho quizá demasiado suelta, lo voy a hacer con el gordo, os lo digo en serio, me parece increíble que una bici recién llegada de fábrica los tornillos estén así, pero bueno, a veces es lo que toca. Lo han debido hacer por hacerlo rápido con destornillador eléctrico y se han pasado. Bueno, la pinza, como veis, tiene movilidad, entonces lo único que tendría que hacer sería hacerla girar, frenar y sin soltar, entonces apretar.
voy apretando de una y de otra. Y ya tendría la pinza centrada. Como he dicho, este es el mundo ideal. Esto solo pasa conforme la saqué de la caja y eso sí, si en el transporte no le han dado golpe. ¿Qué tengo que hacer si el disco de freno está desgastado desuniformemente? Si está, bueno, más que desgastado desuniformemente, más si está doblado, que suele pasar, ¿vale? No nos damos cuenta, apoyamos la bicicleta de un lado sobre una piedra o le hemos dado un golpe. Total, que el disco se puede doblar. Entonces, ¿qué pasa? Que siempre nos va a ir rozando en algún sentido. Igualmente, en cualquiera de esas circunstancias, quizá el sistema este tan sencillo de simplemente apretar el freno no nos vale. Entonces, aquí ya entra un poco más el tema mecánico y ojo. ¿Qué tenéis que hacer? Volvéis a aflojar los dos tornillos de ajuste. Recordad, por favor, este es el que uniría la pastilla de freno y este está prohibido abrirlo, que por aquí sale aceite a borbotones. Entonces tocamos los dos tornillos que son los que se unen con el cuadro, que son los de ajuste de la pinza, y lo que yo hago siempre es, me pongo aquí, me voy a quitar yo para que la cámara enfoque, entonces la cámara aquí, y lo que hay que ir haciendo es ir viendo el espacio que me queda. Claro, aquí como las pastillas están tan nuevas y se han pasado un poquillo poniendo tema de presión de aire, bueno, yo creo que han puesto demasiado aceite en el hidráulico en este caso porque está a tope, ¿vale? Apenas se ve espacio, o sea, se ha intentado aquí hacer un poquito de zoom, pero vamos, apenas se ve el espacio. Lo que tendríais que hacer es con mucho tacto ir moviendo la pinza con los dedos e ir ajustándola para que quede perfecto. Insisto, yo creo que se han pasado de poner aceite en el hidráulico o no lo sé. Luego cuando me vaya a la maneta lo miraré exactamente. Pero desde luego está el sistema a tope porque claro, con las pastillas nuevas, que las pastillas cuando están nuevas es cuando tienen mayor grosor, pues obviamente no queda espacio, entonces visualmente no se ve o casi no se aprecia. Pero el truco es este, como he dicho, soltamos los dos tornillos y vamos moviendo la pinza y cuando la tenemos ajustamos con una mano y con la otra apretaríamos. Y aquí os he traído un disco de freno bastante gastadote para que podáis ver un poco las pistas de discos de freno que no están bien, que por eso hace que haga la pastilla de freno todo el tiempo ruido y además cuando instalo pastillas de freno me las desgasta desuniformemente o no me permite gastarlas del todo de un lado y de otro, es un rollo, la verdad. Problemas que puedo tener, que el disco esté doblado, yo creo que no está doblado, pero bueno, lo ponéis en la mesa y podéis ver si está doblado o no, pero lo que sí que se ve claro, sin tenerla apoyado, este no está doblado, casi seguro. Lo que sí se ve claro es, veis que tiene como un montón de manchitas, de líneas, pues todo esto además si pasáis la uña se va como enganchando, eso significa que ha sido gastado y está gastado desuniformemente. Aquí está gastado, pero está gastado bastante uniformemente, con lo cual de gastarme las pastillas me las gastará bastante uniformemente, pero no me interesa un disco de freno que ya ha perdido, ¿vale? Y esto sí que lo podéis notar si tocáis la parte como del radio del disco de freno con la pista del disco de freno. Aquí yo lo noto, esto no lo veis en el vídeo, pero yo lo noto muchísimo. Aquí hay un descenso del grosor del disco de freno espectacular. Entonces significa que el disco de freno también se ha gastado. Entonces, cuando veáis un disco de freno o que bien tiene rayitas o que paséis la uña y se enganche o que paséis el dedo y notéis de esta superficie a esta que hay un cambio de grosor, eso significa que el disco de freno no está bien, ¿vale? Entonces ese puede ser el motivo de que la pinza de freno no consigáis ajustarla bien, encima os va a gastar mal las pastillas de freno, con lo cual a la larga vais a gastar bastante dinero porque pastillas de freno que no se aprovechan de forma uniforme, pues son pastillas de freno que se gastan más por un lado, menos por otro, un rollo. Yo mi consejo es cuando veáis el disco de freno que está así, que lo cambiéis, porque lo que os cuesta el disco de freno son cambio de dos pastillas y además os quitáis los sonidos raros y demás. Y
Además podéis ajustar fácilmente la pinza de freno. Creo recordar que ya en el canal había algún vídeo de discos de freno en este sentido. Si se lo encuentro os lo enlazo aquí para que tengáis más contenido. Ya os digo, la idea era poderos enseñar cómo iba a ajustar yo la pinza de freno de una forma muy sencillota y cómo la ajusto cuando ya tengo algún problema, ¿vale? Que es el ajuste de que os he dicho, de bueno, pues igualmente suelto los tornillos, pero voy moviendo la pinza yo a ojo y cuando la tengo centrada ajusto. Aquí no he conseguido que pudierais ver lo que yo siempre miro, ¿no? Que es el huequecito que me va quedando de las pastillas con un lado de la pinza y con el otro, porque como el sistema hidráulico está a tope de aceite y además encima las pastillas están nuevas, las pastillas están casi tocando el disco. Muy importante, no lo he dicho, lo repito muchas veces a lo largo de muchos vídeos, pero en este no lo he dicho, estoy tocando un disco de freno que es para tirar, me da igual tener las manos sucias y estar contaminando la pista de frenada. En vuestro disco de freno, en este disco de freno, si os dais cuenta todavía no lo he tocado y no lo tocaré, esto no se toca, señores, no se toca, toda la pista de freno no se toca y no se ensucia con grasas, ¿vale? Así que mucho cuidado, porque si esto se ensucia con grasas, adiós pastillas, y eso sí que no interesa. Bueno, vídeo que también era un básico de la mecánica, pero que quería que lo supierais. Espero que os haya gustado. Likes y comentarios para nuevos vídeos o dudas sobre este propio vídeo. Y como siempre, muchísimas gracias y hasta la próxima.